Merhabalar, bugün size özellikle kış aylarında hastalıklara şifa olacak bir kek tarifi vereceğim. İlk olarak 4 yumurtamızı kabımıza kırdıktan sonra 1 su bardağı şekerimizi katıp çırpıyoruz. Daha önce dolabımızda dondurduğumuz 1 adet portakal, 1 adet limonumuzu kesip robotumuza atıyoruz. 1 tatlı kaşığı zencefil, 1 tatlı kaşığı zerdeçalla birlikte robotta çekiyoruz. Çektiğimiz karışıma 1 bardak süt, yarım bardak sıvı yağ, 1 paket kabartma tozunu ekliyoruz. Biraz da o şekilde çekiyoruz. İki karışımı birleştiriyoruz. 2 bardak unu ekleyerek karışımımızı mikser kullanmadan karıştırıyoruz. Daha önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında kekimizi 30-35 dakika pişiriyoruz. Kekimiz hazır, afiyet olsun. Yeni tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.